dos caracóis nos seus cabelos, una historia para contar de un mundo tan distante. Debajo dos caracóis dos seus cabelos, un soluzo y a vontade de ficar más un instante. Con algo bastante universal como es poesía en versión original, para bueno, dejar un poquito representados todos los pueblos del mundo en un momento en que la unión pues es algo inteligente y sensato de promover. Entonces hoy pues las diferencias desaparecen entre todos y la musicalidad de la poesía pues nos va a dar la mano. Entonces vamos a disfrutar pues de la música y de la poesía. Para empezar, vamos a arrancar como estamos en Valencia, en la comunidad valenciana, pues aquí se habla el valenciano y se habla el español. Entonces vamos a empezar con una poesía canción que va a hacer David a interpretar, que es Cançó de Bressol, que todos me imagino que conoceréis. Por la mañana, Rocío, al mediodía calor, por la tarde los mosquitos, no quiero ser labrador. Yo que me dormía en els teus braços, amb la boca enganxada en el teu pit, l'amor d'un home ja ens havia unit. Abans d'aquell matí d'hivern en què vaig néixer, el record d'aquell temps, el vent no l'arrossega, quan estalvia vespa per donar-me mantega. Por la mañana, Rocío, al mediodía calor, tarde los mosquitos, no quiero ser labrador. Cançó de Bressol que ya por ya en parlava, el meu avi que dorm en el fons d'un barrac, un camí ple de pols d'un cementiri blanc i de camps de raïms de blats i d'oliveres, d'una verge en un cim de camins i dreceres, de tots els teus germans que van morir a la guerra. Por la mañana, Rocío, al mediodía calor, por la tarde los mosquitos, no quiero ser labrador. Ets filla del vent sec i d'una eixuta terra, d'una terra que mai no has pogut oblidar, malgrat el llarg camí que et van fer caminar,
els teus germans de sang, els teus germans de llengua. I encara vols morir escoltant mallarengues coberta per la pols d'aquella pobre terra. Por la mañana, Rocío. Un fuerte aplauso para reír. Bueno, queremos agradecer también a los compañeros que son incansables de Torrent de Paraules, Carlos y Ángeles, que están siempre registrando nuestra memoria con sus fotos, con sus grabaciones, a Luisa de Liternauta, que también es un cielo, que siempre todos los eventos culturales que puede de todas las asociaciones está presente y esta vez va a participar porque va a representar el guaraní, pero siempre está allí al firme y eso es de agradecer. Bueno, Marcel no ha venido todavía, esperemos que llegue un poquito más tarde. Así que vamos a reservarle el valenciano, que iba a recitarnos algo en valenciano, y vamos a seguir con el castellano de España, español de España, con Tere Vega, que nos va a hacer un microrelato. El misterio del baúl. Mi abuela no consentía que ningún niño se acercara a su gran baúl. Por más que mis hermanos, mis primos y yo intentáramos despistarla, no había manera. Lo cerraba con llave y se la guardaba en el bolsillo del delantal. Nuestro interés por él crecía. ¿Sería un escondite tan bueno para nuestros juegos? Un día mi abuela me dijo: niña, ya te has hecho grande. Ven, que voy a enseñarte el baúl. Me asomé con curiosidad agarrándome al borde. No veía nada. Me aupé un poco más hasta quedar medio colgando. Entonces mi abuela me dio un leve empujón que me hizo caer dentro y cerró la tapa. Lo primero que me llamó la atención fue un sonido que venía de afuera. Me asomé por el agujero de la cerradura. Allí estaban todos los niños de la casa riendo. Volví la mirada adentro y me di cuenta. Había dejado de ser uno de ellos. Bueno, ahora tenemos a Laura, que bueno, está recién llegada de Andalucía y que va de Extremadura. Ah, yo pensaba que vivía en Andalucía, ¿no? Y va a representar pues un idioma de una de las lenguas muertas, que es el latín. Madre. Hay muy buenos poemas en latín. Bueno, el poema es de Catulo de Verona. Vivamus mea lesbia atquamemus, rumoresque senum severiorum. Omnes unius estimemus asis, soles occidere et redire possum. Nobis cum semel occidit brevis lux, nox est perpetua una dormienda. Dami vasi a mille deim decentum, deim mille altera deim secunda centum, deim deusque altera mille deim decentum, deim cum millia multa fecerimus, conturbabimus illa nesciamus. Amnequis malus in videre posit, cum tantum asciat esse vasiorum. Y ahora Tere va a leer la traducción. Vivamos, lesbia mía, llamémonos. Hagamos caso omiso a todas las habladurías de los ancianos en excesos escrupulosos. Los astros pueden ocultarse y reaparecer, pero nosotros tendremos que dormir en noche perpetua tan pronto como se apague la breve llama de nuestra vida. Dame mil besos y después 100. Otros 1000, luego otros 100. Empieza de nuevo hasta llegar a otros 1000 y a otros 100. Después, cuando hayamos acumulado muchos miles, lo revolveremos todos para perder la cuenta. O para que ningún malvado envidioso sea capaz de embrujarnos cuando sepa que nos hemos dado tantos besos. Bueno, y ahora tenemos una representante de Bolivia, Miriam, una compañera de Torrent de Paraules,
que va a recitar en esta oportunidad en aymara. Buenas tardes. Quiero agradecerle a Patricia porque ella es el empuje, junto con toda la mesa directiva del Torrente para Hombres, para que la gente se integre, como yo, una ciudadana común y corriente, venida a este país y acogida, arropada. Siempre hablo de ese calor humano que tiene España para los inmigrantes como yo, que quieren un poco dedicarse a la cultura. Quería explicarles que este poema fue escrito por don Óscar Alfaro, un famoso y meritorio profesor de niños. Tiene 100 poemas para niños y toca muchos temas del mundo. En este poema especialmente habla de la gitanilla, porque él es de la Andalucía boliviana. Tarija fue fundada por un español y el vocablo deformado. Hoy se llama Tarija con J, para que vean qué tal mal hablamos los bolivianos y hemos arrastrado ese error para bienaventuranza de nuestra tierra, porque Tarija se parece mucho a la Andalucía española y trata de las costumbres de la gente del lugar, a la cual llamamos nosotros chapacos. El texto original está escrito en aymara. El aymara es muy duro, es gutural y se parece mucho al alemán. Y dice así, chapaquita. Chukña, urakitaj, hiwak, chapaquita. Pampa, pancaranatat, pullirani. Lakamput, pulluni, jawiranakatat, kananati. Pancatat, muñank, sumiruni. Hayu, kalcha, paxit, japani. Chukña, urakitaj, hiwak, chapaquita. Humak mak, chaka, chuma, uma, uñaychanta. Uxamarak, muxa, uma, waka, lurat, walka, uñatay, taxa. Humak, yulu, tunkut, lar, asiwinitawa. Chukña, huertat, nairani. Hitanilanatak, sipank, hukampi, larakatiki. Urankikir, Hihueca, Chapaquita. Lo que yo deseo en este instante es de todo corazón que mi amigo Carlitos, que tiene una voz tan hermosa, me lo traduzca para que ustedes puedan ver que esta poesía, que parece que a uno le riñeran, ¿verdad? Bien enfadada, tiene una traducción hermosa. Como los alemanes. Buenas noches a todos. La traducción de Chapaquita. Dulce Chapaquita de mi tierra verde, con bolleras de rosas silvestres, con manta de cielo, con trenzas de ríos, con un primoroso sombrero florido, con todo el aroma del mes de diciembre. Dulce Chapaquita de mi tierra verde, tú luces zarcillos de agua cristalina y rubios collares de uva campesina. Tienes la sonrisa de los choclos tiernos y los ojos verdes de los verdes huertos. Y eres más graciosa que una gitanilla, dulce chapaquita de la tierra mía. Y como ahora me toca a mí... El poema este es de una poeta afincada en Estados Unidos, se llama Ella Wheeler Wilcox y se titula Soledad en castellano. Os voy a leer la traducción primero en castellano para que os hagáis una idea. Ríe y el mundo ríe contigo. Llora y llora solo. Lo que la triste vieja tierra debe prestar es alegría, pero ella misma tiene suficientes problemas. Canta y las colinas te contestarán. Suspira y se pierde en el aire. Los ecos rebotan en un alegre sonido, pero retroceden sin considerar la voz. Alégrate y los hombres te buscarán. Aflígete y ellos se darán cuenta y se irán. Ellos quieren todo tu placer,
pero no necesitan tu infortunio. Muéstrate feliz y muchos serán tus amigos. Muéstrate triste y los pierdes a todos. No hay nadie que decline tu néctar de vino, pero debes beber la hiel de la vida en solitario. Festeja y tus salones llenos estarán de gente. Ayuna y el mundo te ignora. Ten éxito y da, y eso te ayudará a vivir. Pero nadie puede ayudarte a morir. Hay espacio en los salones del placer para un largo y digno tren. Pero uno por uno, todos tenemos que desfilar por los estrechos pasillos del dolor. Love. And the world loves with you. Weep, and weep alone, for the saddle earth must borrow its mirth, but has a trouble enough for its own. Sing, and the hills will answer. Sight, and it's lost on the air. The echoes bound to a joyful sound, but shrink from voicing care. Rejoice, and men will seek you. Grieve, and they turn and go. They want full measure and all your pleasure, but they do not need your woe. Be glad, and your friends are many. Be sad, and you lose them all. They are known to decline your nectared wine, but alone you must drink life's goal. Feast, and your halls are crowded. Fast, and the world goes by. Succeed and give, and it helps you live, but no man can help you to die. There is room in the halls of pleasure for a long and lordly train, but one by one we must all fight on through the narrow aisles of pain. Voy cambiando de ojos hoy. Bueno, lo interesante del día de hoy, al escuchar la poesía en su versión original, es que van a valorar que cada idioma tiene su propia música. Y aunque a veces no se entienda muy bien lo que estamos escuchando, sí que de todas maneras consigue transmitirnos. Yo voy a representar el italiano. Entonces, como el italiano, el castellano, la mayoría de vosotros, no sé si hay, es que no veo bien sin gafas de lejos, si hay algún extranjero, pero si no, todos habláis el castellano. Entonces, os será más fácil, hay idiomas que tienen un origen común, entonces os será más fácil de entender el portugués, el italiano, el francés. Entonces, yo voy a leer primero la traducción para que integren el sentido del poema y después el poema en italiano. Este poema es de una poetisa muy conocida italiana que falleció en el 2009, que es del 31, que es Alda Merini. Y bueno, muchos poemas de Alda Merini se han musicalizado. Esta poesía se titula Los más bellos poemas. Los más bellos poemas se escriben sobre las piedras, con las rodillas llagadas y las mentes aguzadas por el misterio. Los más bellos poemas se escriben frente a un altar vacío, asediados por emisarios de la divina locura. Así, loco criminal cual eres, tú dictas versos a la humanidad, los versos de la revancha y de las bíblicas profecías, y te sientes hermano de Jonás. Pero a la tierra prometida, donde germinan manzanas de oro y el árbol del conocimiento, Dios nunca descendió ni tampoco te maldijo. Mas tú sí, maldices hora tras hora tu canto, porque bajaste al limbo, donde aspiras el ajenjo de una sobrevivencia negada. Y la poesía original dice: Le più belle poesie. Le più belle poesie si scrivono sopra le pietre, con ginocchi piegati e le menti aguzzate del mistero. Le più belle poesie si scrivono davanti un altare vuoto, a
accercati da agenti della divina follia. Così, pazzo criminale qual sei, tu dedi versi all'umanità, i versi della riscosa, e le bibliche profezie sei fratello Giona. Ma nella terra promessa, dove germinano il pomidoro e l'albero della conoscenza, Dio non è mai disceso, né ti hai mai maledetto. Ma tu sì, maledici ora per ora il tuo canto, perché sei sceso nel limbo, dove aspiri l'assenzio di una sopravvivenza negata. Bella! Ahora voy a presentar en castellano, España. Represento antes en inglés, Carlos, el inglés norteamericano, porque leyó un poeta norteamericano. Y ahora, pues Ángeles va a representar a España. ¡Viva España! Gracias. La mancha. La mancha, la mancha. Futuro incierto. Son tiempos difíciles. Aconteceres oscuros nos limitan y emborronan. Hablamos de libertad y se nos corta el aliento. Un grito desgarrador mira al futuro incierto. Cada quien arrima el ascua a su gustosa sardina. El rico, por ser más rico, no vive ni deja vivir. El pobre, por ser más pobre, lucha por no morir. El cóctel, en la coctelera. Ingredientes no le faltan. Hay hambre, miseria, penas y un sinfín de desgracias. Por otro lado, el derroche, la avaricia y corrupción. Esto es un campo de minas que puede hacer explosión. Sortilegio de palabras que confunden y se pierden. Anagrama de distancias se disuelven en la mente. ¿Qué legado dejaremos a mis hijos y tus hijos, a los nietos venideros y al confín del mundo entero? Gracias, Ángeles. Bueno, y ahora, David, porque también hay canciones, entonces vamos a hacer... David, que canta muy bien, y yo que no tengo voz, vamos a hacer una canción en italiano. Yo solo lo podría acompañar con mi acordeón. Si alguien sabe italiano y quiere venir a acompañar en el estribillo, es bienvenido. Il momento per lei, de Sergio Cicondiano Sacchi. Pianista se ne è andato insieme all'ultimo autobus. Ogni stella suona un blues nella sua scia. Mentre la tua fantasia non si spoglia mai di lei, e sveglia quelle danze che non sai. Si sono spenti gli orizzonti nella tua rosa dei venti, ti accontenti del risveglio di un aprile. I cancelli del cortile si spelancano per voi e la luna sta guardando dove vai. Tra canzoni e buon mercato, e tu mi chiedi quanto dura primavera. Forse durerà una sera, durerà una sera e basta, però che sia una sera come questa. Silencio come vedi
nace din eserte etxe. Se bastase potrei darti una risposta, ma ti dico solo resta ancora un poco qui con me e prendi questa musica che va. E tu vai, vai se lo vuoi. È arrivato il momento per lei, è arrivato il momento di amarla. E tu vai, è il momento per lei. E le strade sono piene di finestre di bugie. Vorrei darti un passaporto per l'inferno, ma il tepore dell'inverno ti accarezza, vuole te, e la luna sta guardando cosa fai. Ma tu resti il fuoco, tace, tace il buio e questa voce. Si alza il giorno su tibio sogno e sul mio sguardo, e il domani è già un ricordo che cammina insieme a me e accompagna questa musica che va. E tu vai, vai se lo vuoi. Voy a leer un poema, voy a leer un poema de una autora que no es muy conocida, nació en el año 24 en Viena y se llama Friederike Majorca, y bueno, se podría decir que es una poeta vanguardista, ¿no? Que tiene la peculiaridad de que en el año 69 se dejó su carrera de profesora de secundaria en Viena y se instaló en un apartamento de la ciudad para dedicarse a rodeada de libros y discos y lo que fuera, y pues a dedicarse a construir una obra poética, una obra literaria, ¿no? Y se puede decir que es una escritora pues vanguardista, ¿no? Que mezcla lenguajes y sentidos, ¿no? El poema que voy a leer se llama Mysterium. Dice: Das Heiligenbild hat einen blauen Dorn. Jesus wird orangenfarben getauft. Bei einer Jenseits immer wieder das jüngste Gericht. Selige die Lächern und Hürde bilden. Lichtgrund geht die Erde unter, aber die Himmel stillen sich bald. Lichter werden wie silberne Fahnen, die sich langsam bewegen. Und die höchste Kerze duftet und strahlt. Ich bin vor dir im kalten Staub. Ich bin vor dir irgendwoher, aus einer Staatendunkelheit. Ich bin vor dir und Lob singe. Preisende Blicke haben mich aus den müden Stagbügeln meiner Empfindung gehoben, geräuschlos. La traducción sería: La imagen sacra tiene una espina azul. Jesús es bautizado en naranja. Casi más allá, una y otra vez el juicio final. Bienaventurados que sonríen y forman coros. Verde clara, la tierra se hunde, pero los cielos pronto se apaciguan. Más claros, ondean como argénteas banderas en lento movimiento. Y el cirio más alto se afana y da aroma.
Estoy ante ti en el polvo frío. Estoy ante ti desde algún sitio, desde una atérida oscuridad. Estoy ante ti y canto loas. Miradas de alabanza me elevaron de los cansados estribos de mi sentimiento sin un murmullo. Doris, qui représente la France. Vive la France. Vive la France. Et vive la République. C'était le 14 juillet, hein? Oui, c'était il y a pas longtemps. Bon, je vais lire un poète, c'est Baudelaire. C'est un grand classique français. Et son grand classique en français, Baudelaire. L'Albatros. Souvent. Bueno, lo leo primero en español para que luego podáis entender un poquito lo que significa. El albatros. Por divertirse, suelen algunos marineros cazar albatros, grandes pájaros de los mares, que siguen de su viaje dóciles compañeros hasta amargos abismos el rastro de las naves. Mas cuando los colocan encima de las tablas, los príncipes del cielo, torpes y avergonzados, míseros abandonan sus grandes alas blancas, como si fueran remos colgando en sus costados. ¡Qué cobarde y qué frágil es el viajero alado! ¡Cuán ridículo y feo el que fue tan hermoso! Uno con una pipa su pico ha golpeado, al inválido imita, otro haciéndose el cojo. A este rey de las nubes se parece el poeta, desafía al arquero, vive en la tempestad. Por las burlas cercado, exiliado en la tierra, sus alas de gigante le impiden continuar. L'albatros. Souvent, pour s'amuser, les hommes d'équipage prennent des albatros, vastes oiseaux des mers, qui suivent indolents, compagnons de voyage, le navire glissant sur les gouffres amers. À peine les ont-ils déposés sur les planches que ces rois de l'azur, maladroits et honteux, laissent piteusement leurs grandes ailes blanches comme des avirons traînés à côté d'eux. Ce voyageur ailé, comme il est gauche et veule, lui, naguère si beau qu'il est comique et laid. L'un agace son bec avec un brûle gueule, l'autre mime en boitant l'infirme qui volait. Le poète est semblable au prince des nuées, qui hante la tempête et se rit de l'archer. Exilé sur le sol au milieu des huées, ses ailes de géant l'empêchent de marcher. Bravo. Bueno, vamos a invitar a una amiga que está hoy aquí, como tenemos, bueno, ya veréis. David, si lo saco, ¿pasa algo? No. Ah. Me parecía que iba a hacer alguna trastada, entonces te iba a preguntar. Tenemos una amiga que también sabe francés, entonces, María, vente, esto es un atrevimiento, no se puede propagar por ahí lo que vais a ver ahora. Esto queda en familia. Esto es solo en familia. Y esto os dará la pauta de atreveros a hacerlo todo esta noche. Le Metec de Moustaki. En honor a él, esperemos que se levante y cante. Si se levanta, no sé. Si se levanta, eso revolverá. Pobre Moustaki, perdón Moustaki, es en honor a ti. Avec ma gueule de métèque, je suis ferrant de pâtre grec et mes cheveux aux quatre vents. Avec mes yeux tout délavés qui me donnent l'air de rêver, moi qui ne rêve plus souvent. Avec mes mains de mordeur, de musicien et de rôdeur qui ont plié tant de chardins. Avec ma bouche qui a bu, qui a embrassé, mordu, sans jamais assouvir sa faim. Avec ma gueule de métèque, de juif errant, de pâtre grec, de voleur et de vagabond.
avec ma peau qui s'est frottée au soleil de tous les étés et tout ce qui portait jupon. Avec mon cœur qui a su faire souffrir autant qu'il a souffert sans pour cela faire d'histoire. Avec mon âme qui n'a plus la moindre chance de salut pour éviter le purgatoire. Avec ma gueule de métèque, de juif errant, de pâtre grec, et mes cheveux aux quatre vents. Je viendrai ma douce captive, mon âme sœur, ma source vive, je viendrai boire tes 20 ans. Et je serai prince de sang, rêveur ou bien adolescent, comme il te plaira de choisir. Et nous ferons de chaque jour toute une éternité d'amour que nous vivrons à mourir. Et nous ferons de chaque jour toute une éternité d'amour que nous vivrons à mourir. Esto es para animaros a cantar. A ver, seguimos. Ahora con algo más coherente. Por suerte, y también cosas incoherentes. Si no, todo sería muy previsible. Bueno, ahora tenemos España también, pero al revés que con el alemán tiene muchas consonantes, este es que se las perdió todas porque representa Andalucía. Fíjate si nos comemos que le mandé el poema con menos letras. Bueno, pues la verdad es que estoy contento. ¿Para qué voy a decir lo contrario? Aquí Andalucía representada. Siempre nos toca mirar para arriba. Ahora estoy mirando de igual a igual, ¿eh? Porque nosotros siempre estamos abajo. Bueno, hombre, me hubiera gustado que estuviera aquí Jesús para traduciros, pero no va a estar, ¿qué vamos a hacer? Jesús, os manda un beso. Pero bueno, seguramente lo entenderéis, ¿no? Mira, este es un poema de un andaluz por ahí que ha estado en muchos sitios. Los andaluces amamos mucho y decimos las cosas como nos sale. Y ahí quedó. Y ya luego, que venga lo que venga. Este es un poema, bueno, lo escribí yo, para que vamos a andar diciendo más tonterías. Dice: no me digas que ya no me quieres, chiquilla. No me digas que ya no me quieres, chiquilla, que por tu amor bebo los vientos por donde pasa mi niña. No me digas que ya no me quieres, chiquilla, que se rompe el alma al verte y tengo una lagrimilla que me chorrea por la mejilla. No me digas que ya no me quieres, chiquilla, que soy capaz de hacer una locura sin tus besos. No me digas que ya no me quieres, criatura, que mejor amante no encontrará que lleve en volanda tus andares. No me digas que ya no me quiere, mi niña, si hasta hablé con el viento para que acariciara tu cara por mí y susurrara al oído que te quiero. No me digas que ya no me quieres, chiquilla, que mi seno tiene sentido si no estás a mi lado y mis noches son negras como el carbón. No me digas que ya no me quiere, mi niña, si por ver tu mirada me rajo el mismo corazón. No me digas que ya no me quieres, mi vida. Coge un tiempo y busca en tu interior, que como este andaluz, no encontrarás otro mejor. Bueno, yo doy fe que todos los andaluces dicen lo mismo, ¿eh? Bueno, quería enviar, porque me pidió que lo hiciera, el cónsul uruguayo que suele acompañar casi todos los eventos. Es más, yo lo conocí hace mucho tiempo aquí en el CAF Café, en un evento en el CAF Café cuando vino Rosana Tadei. Creo que alguno de vosotros estabais conmigo, Diego, ¿no? Vinieron a hacer. Pues están estrenando, se estrenó ayer, se inauguró la nueva sede y hoy estaban muy liados y mañana. Entonces, pues quería que mandara a Torrent de Paraules un saludo de su parte, que estuvo con nosotros cuando presentamos a Julio Pavanetti, y bueno, le gustaría estar aquí hoy con nosotros, pero el trabajo se lo impide. Y también un saludo a Café de Sebas. Gustavo Chiavo manda un saludo, que hoy no podía venir. Bueno, ahora
viene Paraguay. Y para eso tenemos a nuestra querida amiga Luisa. Luisa, que nos va a leer pues un poema. Yo no me atrevo a decirlo porque diré cualquier cosa. No me atrevo a decirlo porque de paraguayo, de guaraní, no sé nada. Entonces, Luisa, que sabe muchísimo de esto, pues nos lo recitará. Gracias. Saludos a todos. Contenta de estar aquí. Y un secreto, yo aprendí el guaraní de mayor. No es mi lengua de nacimiento. Sabía algunas palabritas, nada más, y luego... ¿No se oye bien? Vale. Y en Paraguay el 98% de las personas lo hablan. Pasa que yo estuve fuera, y fuera del país, y cuando volví me di cuenta que era un lindo idioma. Se puede vivir perfectamente hablando solo en castellano, porque las dos lenguas son oficiales, el castellano y el guaraní, y quien quiere hablar solo en castellano no necesita aprender el guaraní. Pero me gustó mucho, y lo que más me costó, hay letras, palabras, hay sonidos muy difíciles de pronunciar, y para mí fue un desafío, y dije, lo voy a aprender, y lo aprendí. Así que si hay alguno aquí que lo quiera aprender, me manda un correo y hacemos algún curso express y lo aprende. ¿Qué os parece? Difícil, ¿no? Es difícil, el guaraní es difícil. Bueno, sí, es difícil. Es difícil. Como la lengua guaraní es ágrafa, se usa el castellano, las letras del español. O sea que no hay nada. Son las mismas letras, solo que tienen un sonido diferente. Y tiene 12 vocales, porque de las 5 hay una más que es la U. Son 6. Y esas 6 otra vez se repiten, pero nasales. Si yo digo A, A, E, E, por eso hay 12, están repetidas. Una es oral y la otra nasal, el otro grupo. Entonces, esta poesía, no sé si queréis que lea primero el de castellano. Sí. El idioma que todos entendemos, un poco largo, este poema está nació justo para este encuentro, así que está nuevito, recién salido del horno. El idioma que todos entendemos. Poseen los pueblos su propio encanto, su gracia, sus sueños e ilusiones. En cada rincón de este planeta palpitan corazones, a los que a veces hiere la angustia, rasga el dolor, golpea la injusticia, pero sana el amor. La pasión arde en el pecho de los que se aman. Vivan en el valle, vivan en los montes. Las madres arrullan protectora su trocito de alma que en sus brazos acunan. Aunque nos separen a veces las voces, los sonidos de lenguas lejanas, el idioma de los afectos a todos nos hermana. Jamás ni un río bastó como límite, y las montañas no se alzaron jamás por barreras, y el mar no es más que un sendero de agua por el que navegan los recuerdos de quienes emigran tras sus sueños. Construyamos nosotros puentes con poemas del alma surgidos. Nadie donde nacer ha escogido, pero libres somos para bendecir y anhelar ser bendecidos. En guaraní ahora. O babavé urupora, o huerepó imbaepona, petupá emimete, piojaljuba ja oipotaba, ja opaité coubura tu xacuellabe, oí nie aunyanduba, corazón o tutuiba, jajetayebu, o pavabe pionguaje plapu, oi kutimba asu, te coyo ayu un oi nupa, yepede un pecha, pembora el ju, o pamba e o monguera. O mioja el juba pitriape,
o pupú temiando. Toi coi po hape umi divewa, nyu teraka agure, sikuera nyangare popope o muatu moi i membe. Hi anga pehengue, ituba ari ombotorore. Jepe vero, jaikua unvane e, nyane momomburu. Umi momburu ui o uba, pu nanyai kumbui. Pembura el juñe o pavabe yaikua. Arakaebe isuru nanyana nyemomburui. Haibutu na nyandemongorai. Pe utu ishaba peteinta pepe o nyemombue. Umimandu a nyanderendape o nguajejangua ambuete tame nyaimeramo. Yande nyamboyo ayuna umitape yajasajangua. Niepo tuwi, y por aveva yayapo. Aba vendo y por avoy mo opa, ara oje xañe punuta. Yepe vero un peixa, y catu ya y por avó. Ñane marangatu, ja, ya jecape marangatu, abeí ñane recobebe. Gracias, Lisa. Bueno, en el Uruguay, a pesar de que nosotros solo tenemos un idioma, que es el, porque no quedaron indígenas, es el único país de América del Sur que no sobrevivió una población indígena, pero sí que tenemos algunas palabras en las cuales se ve el origen de los pueblos. Y, por ejemplo, nosotros tenemos como fauna autóctona un pequeño avestruz que se llama ñandú. Y la palabra ñandú, evidentemente, como habéis escuchado la musicalidad y de Luisa, del guaraní, la palabra ñandú viene de un origen guaraní. Jaguar también. Los muchos animales de la fauna autóctona uruguaya, que solo están allí, pues vienen del guaraní. Inclusive uno de los departamentos, que son provincias, el Uruguay se divide en departamentos, se llama Tacuarembó, que también tiene origen. Marcel, mira, ven que te vamos a intercalar. Además de regañarte, te vamos a intercalar. ¿Sabes que el que llega tarde después tiene que cantar? O sea que. Paga la ronda. Ah, bueno, eso ya. Yo lo vi en lo espiritual. Sí, canto, sí. Paga la ronda. Cantar va a tener brillante. Marcel va a representar a Valencia con un precioso poema de Fellés. Entonces, ¿no vas a representar ahora a Valencia? No, anda a sentarte. Llevo 2 horas cantando. Pues nada, cuando tengas ganas, te venís. Bueno, seguimos. Ahora viene el portugués, ¿vale? Entonces tenemos a Portugal y tenemos Brasil y vamos a representar a los dos, ¿vale? Portugués. Yo voy a leer en portugués porque, bueno, yo soy un poco el comodín del evento, ¿no? Los idiomas que no consigo, pues las hago todo yo. También, perfecto. Entonces nos podrás acompañar en la canción. Que vamos a hacer, si quieres, de Caetano Veloso, vamos a hacer con David, de Baixo dos Caracóis. Si la sabes, nos podrás acompañar. Bueno, el que la sepa, quiera acompañar, podrá. Yo voy a leer ahora un poema representando a Portugal de Fernando Pessoa. De la misma manera que hice con el italiano, como también tiene un origen similar, primero lo leo en español, porque así podréis comprender mejor el que se entiende muy bien, ¿no? Portugués se entiende perfectamente bien. Y se llama Tengo tanto sentimiento. Tengo tanto sentimiento que es frecuente persuadirme de que soy sentimental. Mas reconozco, al medirme, que todo eso es pensamiento que yo no sentí al final. Tenemos, quienes vivimos,
una vida que es vivida y otra vida que es pensada. Y la única en que existimos es la que está dividida entre la cierta y la errada. ¿Cuál incluso es la verdadera y cuál la errada? Nadie nos sabrá explicar. Y vivimos de manera que la vida que la gente tiene es la que tiene que pensar. Y Pessoa Português dice: Tenho tanto sentimento que é frequente persuadir-me de que sou sentimental. Mas reconheço ao medir-me que tudo isso é pensamento que não senti ao final. Temos tudo o que vivemos, uma vida que é vivida e outra vida que é pensada. E a única vida que temos é essa que é dividida entre a verdadeira e a errada. Qual poema é a verdadeira e qual é a errada? Ninguém nos saberá explicar. E vivemos de maneira que a vida que a gente tem é a que tem que pensar. E aí, hoje temos um David internacional. Yo lo enredo en cada cosa. Bueno, vamos a cantarnos ahora, representamos a Brasil, una canción, sí, una canción de Caetano Veloso. Día areia branca, seus pelos irão chocar, e vai molhar seus cabelos. A água azul do mar, janelas e portas vão se abrir para ver você chegar. E ao se sentir em casa, sorrindo vai chorar. Debaixo dos caracóis dos seus cabelos, uma história para contar. Distante, debaixo dos caracóis dos seus cabelos, soluço e a vontade de ficar mais instante. As luzes do colorido que você vê agora, ruas por onde anda, na casa onde mora. Você olha tudo e nada lhe faz ficar contente. Você só deseja agora voltar pra sua gente. Debaixo das caracóis dos seus cabelos, uma história pra contar de mundo tão distante. Debaixo dos caracóis dos seus cabelos, soluço a vontade de ficar mais instante. Você anda pela tarde, seu olhar tristonho deixa sangrar no peito uma saudade, sonho. Dia eu ver você chegando num sorriso, pisando areia branca que é seu paraíso. Debaixo dos caracóis dos seus cabelos, uma história pra contar de mundo tão distante. Debaixo dos caracóis dos seus cabelos, soluço a vontade de ficar mais instante. Un aplauso para David.
Bolivia también tiene el quechua, vuelve Miriam, esta vez en quechua. ¿Puedes leer primero la traducción? Para siempre, de Jesús Lara. Estoy contando los días, en tu partida pensando, llorando, estoy sin consuelo de mi pecho lo recóndito. Vete, vete, en otros países, anda a buscar otra luz y olvida en esa alegría lo que has padecido aquí. Si hubiera flores en mi árido y enfermizo corazón, a derramarlas iría en la senda que has hollado. Solo tú me has despertado cuando soñaba en la muerte. Conozco el vivir intenso desde que te he conocido. Negra nube, oscura nube, asomando está a tu rostro. Todo cuanto has padecido a mi congoja se junta. Vete, vete, ve y olvida a todos los que aquí quedan. Pero en verdad tú me dejas tu recuerdo para siempre. Queridos amigos, les voy a dirigir unas palabras en la lengua que se habló antes de la conquista en gran parte de América del Sur. Ustedes saben que el quechua era la lengua oficial del Imperio Incaico, por lo tanto tienen el honor, el privilegio de escuchar una lengua tan antigua, tan famosa y tan dulce como el castellano, o como cualquier lengua que se haya hablado en toda Europa. Así como les comentaba que el aymara es tan duro, tan gutural, parecido al alemán, y que tiene una sonoridad muy, muy drástica, muy, muy dura, el quechua no. El quechua representa los diminutivos de todas las lenguas del mundo. Yo no hablo ni el quechua ni el aymara, porque cuando yo era niña no era obligatorio estudiar, así como mi amiga en Paraguay, los guaraníes se han impuesto con su lengua, ¿verdad? Cuando yo viajé a Paraguay en los años 70 y vivimos en la Argentina con mi esposo, vimos que todos los paraguayos tenían a bien hablar con orgullo su lengua. En cambio, nosotros los bolivianos, incluso los ecuatorianos y los peruanos, estaba mal visto hablar una lengua nativa, era rebajarse. En cambio, ahora no. El hablar una lengua nativa es motivo de orgullo. Y el quechua tiene la tonalidad cantarina de los andaluces, como mi amigo hablaba tan bonito recitando sus versos, pues el quechua tiene la misma tonalidad. Y además la virtud de decir todo en chiquitito. Me comentaban a mí personas que hablan muy claramente y profundamente, incluso escriben, que el diminutivo llega a ser más que el castellano. Por ejemplo, en castellano se dice chiquitititito, ¿no? ¿Verdad? Pues en quechua dice que hay mucho más diminutivo que eso. Yo les prometo que trataré de estudiar para explicarles con mayor detalle la próxima vez que nos encontremos. Adela Zamudio, poetisa boliviana y escritora en quechua, que nació en 1854 y murió en 1928, escribió este poema que se llama Huiñay Pak. Huiñay Ninkama en quechua, el idioma real de los incas. Ripuniquita Yuyaspa, Pukunchaikuna, Yupaskani, Sunkuyunku, Pakaskapi, Huacaspa, Tukutuskani, Ripuy Ripuy, Huaklia Tapi, Huak
canchanta, mas arcamuy, caipi, ñacarisca quita, chay cusipi, concurcamuy, de cachus, son quipi, canana, un pusuncuy, chasquicapi, ticata, tacaspirimán, puriscañi, ñampatapi, canyán, rijix, arichiwanki, guanyuy, pimuspac, carcani, riquiscuñay, montaña, sinchi, canhuascaya, canhuascasqui, yana, puyu, lacapuyu, ayakipi, ricuscuscan, chaychica, yaquicuscaiki, yaquiniwan, tantacuscan, ripuy, ripuy, cuncurcamuy, tucuita, capqui, cacama, yuyainiki, saquinhuanqui, huñaypac, huñainicama. Para siempre estoy contando los días. Gracias, Emilia. Ahora nos vamos a... A mí a veces me dicen que yo hablo en uruguayo, entonces el español y el uruguayo. Vamos a hacer del trabajo a dos voces de Daniel Viglietti y Valerio Benedetti, Otra Voz Canta. Estáis invitados a cantar todos los que queráis. Detrás de mi voz, escucha, escucha, otra voz canta, vienen de atrás, de lejos, vienen de sepultadas bocas y cantan. Dicen que no están muertos, escúchalos, escucha, mientras alza la voz que los recuerda y canta. Escucha, escucha, otra voz canta. Están en algún sitio, concertados, desconcertados, solos, buscándose, buscándonos, bloqueados por los signos y las dudas, contemplando las verjas de las plazas, los timbres de las puertas, las viejas azoteas, ordenando sus sueños, sus olvidos, quizá convalecientes de su muerte privada. Nadie les ha explicado con certeza si ya se fueron o si no, si son pancartas o temblores, sobrevivientes o responsos. Ven pasar árboles y pájaros e ignoran a qué sombra pertenecen. Dicen que ahora viven en tu mirada, sosténlos con tus ojos, con tus palabras, sosténlos con tu vida, que no se pierdan, que no se caigan. Escucha, escucha, otra voz canta. Cuando empezaron a desaparecer, hace 3, 5, 7 ceremonias, a desaparecer como sin sangre, como sin rostro, sin motivo, vieron por la ventana de su ausencia lo que quedaba atrás, ese andamiaje de abrazos, cielo y humo. No son solo memorias, son vida abierta, continua y ancha, son camino que empieza. Cantan conmigo, conmigo cantan. Dicen que no están muertos, escucha, los escucha, mientras se alza la voz que los recuerda y canta. Cantan conmigo, conmigo cantan. Cuando empezaron a desaparecer, como el oasis en los espejismos, a desaparecer sin últimas palabras, tenían en sus manos los trocitos de cosas que querían. Están en algún sitio, nubio tumba, están en algún sitio, estoy seguro, allá en el sur del alma. Es posible que hayan extraviado la brújula y hoy vaguen preguntando, preguntando, ¿dónde carajo queda el buen amor? ¿Por qué vienen del odio? No son solo memorias, son vida abierta, son camino que empieza y que nos llama. Cantan conmigo, conmigo cantan. No son solo memorias, son vida abierta, continua y ancha, son camino que empieza. Cantan conmigo, conmigo cantan, cantan conmigo, conmigo.
conmigo canta, canta conmigo, conmigo canta. Un homenaje a todos los desaparecidos del mundo. Sebastián, vení, porque quiero que me parte de esto también. No, la dejamos para el final, hacemos la de él. Así canta su enojo. No, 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 no. No, vos recitas. Bueno, poema de Benedetti. Allende, por todo Chile, de Daniel Viglietti. Para matar al hombre de la paz, para golpear su frente limpia de pesadillas, tuvieron que convertirse en pesadilla. Para vencer al hombre de la paz, tuvieron que congregar todos los odios y además los aviones y los tanques. Para batir al hombre de la paz, tuvieron que bombardearlo, hacerlo llamas, porque el hombre de la paz era una fortaleza. Para matar al hombre de la paz, tuvieron que desatar la guerra turbia. Para vencer al hombre de la paz y acallar su voz modesta y taladrante, tuvieron que empujar el terror hasta el abismo y matar más para seguir matando. Para matar al hombre de la paz, tuvieron que asesinarlo muchas veces, porque el hombre de la paz era una fortaleza. No, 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 no son campanas, no, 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 no son de muerte, que son de vida, son todo un pueblo de compañeros, todos hermanos por todo Chile. Sí, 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 que son obreros, sí, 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 son campesinos, son los mineros, los estudiantes, los pobladores, los que resisten, cientos de miles por todo Chile. No, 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 nadie te olvida, no, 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 Manuel Rodríguez, de tu silencio nacen violetas, se abren caminos y crecen niños, cientos de miles por todo Chile. Para matar al hombre de la paz, tuvieron que imaginar que era una tropa, una armada, una hueste, una brigada. Tuvieron que creer que era otro ejército, pero el hombre de la paz era tan solo un pueblo y tenía en sus manos un fusil y un mandato. Y era necesario más tanques, más rencores, más bombas, más aviones, más aprobios. Porque el hombre de la paz era una fortaleza. Para matar al hombre de la paz, para golpear su frente limpia de pesadillas, tuvieron que convertirse en pesadilla. Para vencer al hombre de la paz, tuvieron que afiliarse siempre a la muerte, matar y matar, más para seguir matando, y condenarse a la blindada soledad. Para matar al hombre que era un pueblo, tuvieron que quedarse sin el pueblo. Salud. Sí, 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 el pobre es nuestro, sí, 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 no ha de bastarnos, queremos todo, lo siempre ajeno, lo nunca nuestro, lo tomaremos cientos de miles por todo Chile. No, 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 manos vacías, no, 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 si nos preguntan, contestaremos, por el arado, con el martillo y el guerrillero, cientos de miles por todo Chile. Sí, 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 con alegría, sí, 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 haremos nuestra la cordillera, la patria toda, suelta ternura, su fuerza larga, cientos de miles por todo Chile, todos armados, por todo Chile, cientos de miles, por todo Chile.
todos los que luchan por la libertad. Bueno, hay gente que vino más tarde, entonces yo voy a pedir, Luis, me haces el favor, ahí hay una funda con Imagine, y quien no lo tenga, pues levanta la mano porque vamos a cantar todos. No, hay una que es ahí para ti, pero hay una funda que tiene más letras para los que no tengan. Bueno, como John Lennon hizo en su día un himno para convocar a todos los seres del mundo para conseguir la paz. Por allá atrás, gente que vino nueva, que no tenga la letra, para que canten todos. Bueno, como tenemos que seguir convocando, tenemos las mismas necesidades de siempre, los seres humanos seguimos pidiendo la paz, entonces voy a pediros que capaz que, bueno, conseguimos que el universo nos escuche y que el hombre reaccione y haya un cambio de conciencia. Entonces vamos a unir todas las voces en esta canción de John Lennon, Imagine. Imagine there's no heaven. It's easy if you try. Después va a recitar Luisa en guaraní y os vais sumando los que queráis en los idiomas que sabéis, ¿vale? Marcel. Buenas noches. Vicente Andrés Estellés, 1924-1993.
Este poeta y periodista valenciano, considerado uno de los más relevantes personajes del siglo XX y de la poesía en catalán, existen entre sus motivos más recurridos la muerte, el amor y el erotismo, el hambre, la opresión política y la cotidianidad, que sirve para enlazar esas temáticas desde una gran multiplicidad formal y tonal. Elsa Mans. No había Valencia dos amants com nosaltres, però uns ment ens amaven del matí a la nit. Te'n recorde, entre vas estrenant la roba. Han passat anys, molts anys, han passat moltes coses. De sobte, encara em prem aquell vent de l'amor i rodolem per terra entre braços i besos. No comprenem l'amor com un costum amable, com un costum pacífic de compliments i teles, i que ens perdone el cas, senyor López Picó. Es desperta de sobte, com un vell huracà, i es tomba en terra els dos, es ajunta, es empeny. Jo desitjava a voltes un amor educat, i en marxa el tocadiscos, negligentment besante, ara un muscle i després el peçó d'una orella. El nostre amor és un amor brus i salvatge, i tenim la ignorància amarga de la terra, d'anar a remolcons entre besos i arraps. Què voleu que faça? Elemental, ja ho sé, ignorem el Petrarca, ignorem moltes coses, les estances de Riba i les rimes de Becker. Després, tombats en terra, de qualsevol manera, comprenem que som bàrbars i que això no deu ser, que no estem a l'edat, i tot això i allò, que no estem a l'edat, i tot això i allò. No hi havia València, dos amants com nosaltres, que els amants com nosaltres en són parits ben pocs. Bueno, ahora Luisa nos vas a recitar uno en guaraní. Lo tenés ahí, ¿no? Este es un breve poema que se refiere a una mariposa, Panandívera se llama. Y quería hacer una pequeña acotación. En Paraguay también, así como el valenciano, aquí fue perseguido un tiempo y se prohibía. Se prohibió, se castigaba a los que hablaban en guaraní porque era un idioma indígena. Y como dijo Miriam, también se quería hacer creer que era un idioma de ignorantes, pero sobrevivió, increíblemente sobrevivió. Pero es la única lengua que pudo sobrevivir de esa manera. Para que más del 90% de la población lo hable, tuvo que tener fuerza, tuvo que tener esa vitalidad. Y esta poesía dice así: mariposa que en mis caminos sales tu vuelo a prodigar, en la sombra de tus alas quisiera eternamente descansar. Para que te poses en mis manos, te persigo sin cesar, pero en tu venturoso vuelo pasas sobre mí sin parar. ¿Habrá en la creación otro ser tan hermoso que a mi jardín llega con el viento a jugar? Y mientras aumenta tu brillo en mi mirada, más tras tu vuelo perderme anhelo. Como miel salvaje tu nombre vibra en mi garganta y endulza las lágrimas que bebo entre montes y zarzales persiguiendo tu vuelo. Queda mi alma destrozada y sangrante en desconsuelo. Esta poesía es de un poeta muy, muy famoso que se llama Manuel Ortiz Guerrero. Tiene muchísimas poesías y era también, él mismo musicalizaba su, porque era músico, componía. Y dice, Panambí xera perame, reseba e yerocú, de pepó cuarajame, tamora e añeñotú. Rehueyeja machepope, aikova xero muñá, jatorupe torupape, xeay dejasá. Panambí deixa guatupá, rumbapi coimei poraba. Receba el butúndive, llevo tu turen de Saraquí.
remin vivero coche el sape remin vipava tovemba ena de la puquerio añejundi derera y cuba ya ope cu e ira saiteisha ha o mo azucaba xere ambo hubo xere sae peño atitire nyuka wirupi nemoña jape y cuipaba xe anga xe pope uwe siru. Muchas gracias. Gracias a ti, Lisa. Mira, David.